DPO tanyoe. DPO soe? DPO Malik Mawöt, kan Densus. Nyan Densus dak pike dah. Kan intel negara nyang seutôt geutanyoe. Intel-intel nyan geuseutôt lé Malik Mawöt. Ma soe awai rumpok. Nyang jeulaih ngon Malik Mawöt nyoe pasti akan berubah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rajulun, berkatalah seseorang bagi Saidina Ali rahimahullah, karamallahu wajhah. Na sidroe ureuëng geujak bak Saidina Ali geujak peugah, "Wahai Ali, sifati bagi kami tentang dunia." Qala, berkata Saidina Ali, "Wa ma usifa lakum minad dar." Hana peureulée tasifeuet donya nyoe bak droeneuh. Donya nyoe hana payah peugah, adak tapeugah that donya nyoe lagée nyoe. Nyang peureulée tapeugah uroe nyoe teuntang akhirat. Karena hakikat dunia itu tidak ada apa-apanya. Teuma meunyoe teukeudi neutanyong bak lôn kiban keuadaan dunia, neukheun lé Saidina Ali, "Man shaha fiha ma amana." Siapa saja yang merasa selesai dengan dunia, maka dia tak akan pernah aman. Kiban makna shaha, ureuëng nyang geuanggab droe geuh bèrèh, sehat walafiat ngon donya nyoe, nyan hana sehat ureuëng. Nyan hana aman. Kenyataannya lagée nyan. Kiban nyan lagée nyan, hai meunan nyang ka tahadapi lé geutanyoe, nyang ka tajalani lagée nyan. Uroe nyoe barô, uroe nyoe paih teungoh ka pileuk, uroe nyoe sehat teungoh ka beutôi. Ma amana, hana aman dalam dunia nyoe. Kenapa tak aman? Karena engkau lagi dicari. DPO tanyoe. DPO soe? DPO Malik Mawöt, kan Densus. Nyan Densus dak pike dah. Kan intel negara nyang seutôt geutanyoe. Intel-intel nyan geuseutôt lé Malik Mawöt. Ma soe awai rumpok. Nyang jeulaih ngon Malik Mawöt nyoe pasti akan meureumpok. Adakah engkau merasa aman dengan kejaran para malaikat? Adakah geutanyoe bisa aman, bisa lari daripada ketentuan Allah? Tak ada. Hana nyang bisa aman, tak ada, hana mungkin, katanya Syekh Alam Tuan. Maka lé geutanyoe taati terhadap aturan Allah yang sesuai dengan aturan yang ada. Dan Allah Taala han geupaksa tanyoe bak ata hana mampu. Han. Meunyoe bak masalah fiqah, Allah Taala hana geupaksa tanyoe mengikuti hak Allah yang sesuai dengan aturan yang ada. Jadi aturan dalam fiqah nyoe berubah-ubah. Karena berlakunya ijtihad. Dasar dari Al-Quran, kon tajak peujeuet-peujeuet huköm Allah. Na keuteuntuan droe. Sidroe ureuëng icut meucue, pancuri, ireumpok lé ureuëng po harta. Adakah bisa dia mengambil sikap sendiri? Jak cok parang, jak koh jaroe pancuri? Tak boleh. Ada aturan yang berlaku. Soe bak soe? Bak pemerintah. Hanjeuet koh jaroe keudroe. Nyan pih óh watée berlaku watée nyan, geukalon keuadaan cit lom. Kiban geukalon keuadaan, tanyoe deuk. Beutôi-beutôi deuk. Sehingga boleh memakan bangkai. Berubah. Masalah fiqah na tawar-menawar. Han ék dong, bak seumayang, sakét, jeuet duek. Han ék duek, jeuet éh. Na nego, geuyue lé Allah Taala bimastata'tum. Nyang hana nego, tauhid. Nyan hana musyawarah. Kalau kamu tak mengenal Allah, maka persiapkan apa yang engkau persiapkan untuk menerima azab. Hana mungkin. Pohon zakum. Na ipeuleumah bak internet pohon zakum. Itu gambaran. Tapi zakum biet-biet ka meunan. Pohon zakum yang sebenarnya dalam neraka, cit nyan cit lam neraka itimoh. Dari ngeue neraka jih. Meuracun. Boh jih apui. Duroe dari phon bak ukeue itimoh duroe sampai trok keudéh u pucôk. Duroe jih mirah-mirah lagée beusoe. Uhu. Tapi contoh na inoe beu. Nyan gambaran, tapi zakum yang sebenarnya ke pohon neraka. Watée geuwasafkan ata nyan di Rasulullah, hana sahabat nyang hana susah. Keupeue bak gaya keueumpeuen ureuëng nyang na lam nuraka. Meuracun. Tamat mantong angoh jaroe. Tapi geupaksakan untuk pajoh. Watée tapajoh, lagée tanyoe balek lintah. Lagée tanyoe tacok punani, tacok glang, taculok puréh, teusuet pruet u luwa, meubalek. Lagée ureuëng balek pruet manok. Nyan keuh meunan keujadian dikeunong bak kayée meutuwah. Nyan teuh geulambong lé malaikat ateueh kayée nyan. Ateueh geulambong nyang kayée nyan saja-saja lam nuraka. Mandum nuraka na kayée nyan geuba. Mandum pintoe na. Nyan keunan rhot. Bék ilée tapeugah geutiek teuh kayée nyan, ateueh bak rungkôm bék tamong. Ha? Ateueh bak rungkôm, ateueh bak rangkiléh, ha? Tanoh meujak pih. Bék ilée tapeugah bak rangkiléh ka raya-raya that uroe, meubak sinieng-sinieng pih susah teuh. Nyoe na kawan nyoe hana ituri bak sinieng-sinieng. Ka duek lom gampông nyan. Ha? Oleh nyan neupeugah lom, "Wa man sakama fiha nudima." Orang yang susah dengan dunia, yang berkeluh kesah dengan dunia, maka kamu itu akan selalu dalam menyesal. Nudima. Na habéh-habéh péh ulée deh. Kiban. Peugöt lé, reuloh lé, peugöt lé, reuloh lé. Susah dah. Ha, intan nyang meunoe, hawa teuh dalam donya nyoe beulagak. Han lagak donya nyoe. Orang yang demam dengan dunia, maka kamu itu akan kecewa. Lumpoe-lumpoe ingat geutanyoe ka tanyong. Boh peue tameulumpoe, kutik lumpoe sabe-sabe, nyang tameulumpoe dia lumpoe lom. Berarti lumpoe dia ada lumpoe. Lumpoe lam lumpoe, pajan jaga teuh. Nyang ka meuninggai, laén dah hana cara, hana jaga-jaga teuh. Ha, oleh nyan lom geupeugah lé Sayyidina Ali, "Wa man iftakara fiha huzina." Orang yang menganggap penting dengan dunia, maka kamu itu akan gundah. Orang yang menganggap penting dunia, siapa yang membutuhkan? Kalau kamu ingin memenuhi hajatmu pada dunia, kamu pasti kecewa. Eh, kon! Cit nyoe jaroe nyang peugah kon, ngon tapeutupat. Orang yang ingin membahagiakan diri dengan benda yang na dalam dunia, huzina, kamu itu gundah selama-lamanya. Kalau ingin bahagia, buang itu semua. Kiban cara tabeuh, bék tapasoe até, bék tapasoe até, meunoe, ha? Iji donya nyoe meunoe geuyue man. Anggaplah dunia itu di tanganmu. Jangan engkau masukkan dunia itu dalam hatimu. Nyan naseuhat Saidina Ali. Jak ureuëng sidroe bak Saidina Ali tanyong, "Wahai Ali, bagaimana aku menghadapi dunia?" Geujaweueb lé Saidina Ali, "Jadikan dunia itu di tanganmu, jangan pernah engkau taruh dia di dalam hatimu." Kenapa? "Wa man iftakara huzina." Orang yang main hati dengan dunia, dia akan selalu kecewa sepanjang hidupnya. Jadi, donya nyoe na bak jaroe, mantong lagée angkien bak jaroe. Meunyoe teusuet bah teusuet, ya ju keudeh. Bah teusuet angkien, bék teusuet jaroe. Ék na cara geutanyoe lagée nyan? Nyan na hana nggu, teugantung peue tapasoe lam até. Meunyoe awai tapasoe donya, nyan berarti hana tapasoe ata nyoe. Meunyoe awai tapasoe ata nyoe, nyan ilot-lot duit. Iganggu lé Iblih, iganggu lé nafsu. Ipakat geutanyoe untuk mencintai dunia supaya geutanyoe ngat kecewa. Watée ka kecewa ngon dunia, brok ju akai. Ka nyang meunan? Iculok, iculok, iculok bacut-bacut. Ka tamaté. Dudoe gadôh, nyang kecewa. Kon lé buet paki. Trok bak tingkat ka na tangieng lé keudeh. Na tangieng keujadian dalam nanggroe uroe nyoe. Bahkan uroe nyan, uroe ata nyan uroe nyoe ka ipeulumah-peulumah bak media. Na ureuëng siap membunuh. Soe nyang ipoh? Adoe. Soe nyang ipoh? Ma. Soe nyang ipoh? Ya. Kenapa? Hanya karena beda bahagian di saat mengambil pusaka. Bak cok harta biuk meumaté-maté meudarah-darah. Karena kecewa dengan dunia, akhirnya dia membunuh. Persoalan dunia nyoe biasa mantong. Cuman lé geutanyoe bék tabiarkan sama sekali lewat ju meunan. Bèk tu meunoe deh. Na aneuk dara deh. Ka ipeuplueng lé aneuk muda gob, kiban tapeugöt man donya. Nyang payah tatroe murit. Nyang ka pungo. Nyang hana waras lé. Hah? Lagèe peuraturan lagèe nyoe, han tadong. Hah? Nyang jak ngon lakoe droe, han jeuet, RBT jeuet. Meuteukeudi na peurumoh geujak ngon lakoe ngon honda, nyan han jeuet. Han jeuet berdekatan corona. Meunyoe ék teubecak, hana masalah, hana corona. Berarti corona bak suami isteri. Peraturan-peraturan teungoh silap. Wa man istughna fiha futina, orang yang menganggap kaya, siapa saja yang menuntut kekayaan dalam dunia, maka kamu itu akan fitnah. Difitnahkan. Nyoe uroe nyoe asai kaya, laju salah ipeugah lé ureueng. Na ureueng kaya mendadak. Meunyoe teungoh musém beuteuncing, ka jeuet lah na lagu giyoe. Hah? Ha. Ureueng-ureueng galak keu kaya mendadak, baroesa uroe nyan puta sigarut, batèe landak. Oh, lé nyang ka pae. Hah? Ham ka debu-debu pih. Meuseukeudi na péng teuh uroe nyoe, le bak péng gob bacut, beuhaleue, nyan hareuem ikira lé ureueng. Kamu akan selalu difitnahkan. Kalau kamu mencari kekayaan dunia untuk dunia, kamu akan difitnahkan. Dihasut sagoe nyoe, dihasut sagoe jih, kiban cara tanyoe beubangkrut. Ipancuri lom geutanyoe, ipeurumoh, imeudoa beubagaih maté tanyoe. Ha, iya aneuk pih meukaôi-kaôi. Meunyoe abu ikriet, liet geuh. Nyan si beurah, tatrém ngon ayah kèe. Ha, jih-jih ipreh. Keuluwarga pih nyan ipreh, wali nyan ipreh. Kamu akan selalu ingin dihancurkan. Jadi bèk kaya-kaya that nyoe. Teukeudi meunyoe ka kaya, teuh na péng, bèk irumpok le péng langkeh teuh. Kiban bagi ju. Peugah pengumuman, ha, lagèe ureueng jok BLT ju. Meunyoe ka tabagi-bagi, nyatanya meugantoe lom. Beutôi-beutôi geugantoe lé Allah. Lagèe ureueng donor darah, gohlom na ureueng donor darah abéh darah lam tuboh. Meunyoe geutanyoe ingin meugantoe deungon putra nyang na bak geutanyoe, donorlah. Na harta, donor harta. Na teunaga, donor teunaga geutanyoe. Watèe tadonor, iteubiet rôh. Tanyoe tatem bantu gob, rôh tanyoe iteubiet. Watèe iteubiet rôh, sehat. Watèe sehat, nyan sama deungon kon keu gob tok manfaat, keu keudroe teuh nyan. Ureueng donor darah, watèe meugantoe darah laén, nyan sel darah nyang barô nyan akan dipeuubat tuboh tanyoe nyang hana bèrèh. Meunan cit harta, geuyue bagi-bagi. Bèk lé geutanyoe tajak anggab deungon dunia nyoe beutôi-beutôi kaya. Geukheun lé Saidina Ali teurakhir, "Fi halalihi sabut." Nan toh donya. Harta donya nan toh, pakon donya nyoe selalu dalam fitnah. Kekayaan duniawi selalu dalam fitnah, artinya dalam cobaan. Geujaweueb lé ureueng tanyong bak Saidina Ali, "Pakon teuma?" "Fi halalihi sabut." Hartamu yang halal akan dihisab pada hari kiamat. Nyang ka na ituléh-tuléh bak FB kah? Na ituléh nyang uroe nyoe ka ipeugöt keu kata-kata, ya, lé ureueng nyang tem-tem teumuléh. Supaya ngat jeuet keu naseuhat keupada ureueng laén. Nyan manfaat. Status nyang na manfaat. Walaupun di awak peugah status nyan ata icok gob. Ha, cuman na faedah bagi ureueng nyang cok. Fi halalihi sabut. Kalau harta itu halal, kamu akan dihisab. Wa fi haramiha iqabun. Kalau harta yang kamu dapat haram, maka persiapkan dirimu untuk disiksa pada hari kiamat. Yang selamat yang infak. Wa manittafaqa. Nyan nyang salamatun. Apa yang telah engkau infak untuk agama Allah, itulah yang selamat bagimu dunia dan akhirat. Nyang hana geutanyong lé Allah Taala nyang ka tameuseudeukah. Bubek lé bak geutanyoe. Ata haleue takubah sajan. Icok lé ureueng, ipeugöt hiasan, nyan tanggong jaweueb tanyoe. Nyang peubuet desya gob, nyang tanggong jaweueb tanyoe, ata tanyoe. Tanyoe na takubah pusaka. Maté teuh, icok pusaka nyan lé aneuk. Meupeubuet nyang kon-kon ngon harta pusaka nyan, nyan tanggong jaweueb tanyoe. Idéh lam kubu geutanyong, "Keupeue ka kubah ata nyan, pakon han kapeuhabéh?" Padahai nyan ata haleue. Meunyoe hareuem bak tacok, dunia akhirat keunong siksa bak Allah. Maka dunia untuk dunia tidak ada faedah. Yang bermanfaat nyang ta, dunia yang berfaedah untuk akhirat. Wa an Sayyidina Utsman radhiyallahu an, daripada Sayyidina Utsman radhiyallahu an, "Hammud dunya zulmatun fi qalbi." Gundah terhadap dunia akan terjadi kegelapan dalam hatimu. Wa hammu akhirah nurun fil qalbi. Gundahmu untuk akhirat akan terbitlah cahaya benderang dalam hatimu. Tanyoe susah keu donya, nyan kalab jiwa teuh. Nyan sombong. Tanyoe keudroe tapeugah hana nyoe, hana jih, hana nyoe, hana jih. Nyang na, nyang deuh bak geutanyoe beuna. Nyan até hana haleue deuh jeuet. Ka tali. Kegelapan dalam jiwamu. Terlalu susah untuk dunia akan membawa malapetaka dalam hatimu. Dan kalau kamu susah untuk akhirat, berarti cahaya penyelamat akan hadir bersama hidupmu. Wa qala Umar radhiyallahu an, "Izzud dunya bil mal," kemegahan dunia dengan sebab harta, "wa izzul akhirah bisalihil a'mal," dan kemegahan kemuliaan akhirat dengan banyak amal yang soleh. Inoe lam donya barô gagah, beu le péng. Meunyoe le péng, nyan barangkasoe meusyara ngon lé. Tapi meunyoe hana péng, syara mat dipeugah göt. Hai undang. Ipeukawen aneuk, ka dudoe ipeugah. Ka yue pajoh bu, yue meugun. Ha, nyan meunyoe gasien teuh. Meunyoe kaya, empreh jamé. Ha, meuteuk teukeudi tanyoe gagah udeb ngon le péng, ha. Bak turun mengundang itu nan nyoe. Ha, itu paham dulu ni. Ha, pinjam nama. Karena lu orang kaya. Jadi, hana, meunyoe teukeudi inoe donya nyoe meunan. Soe nyang le péng, nyang keu nyan bot. Nyan hana péng nyang mikir adat, ya. Ha, jadi bos bak péng. Nyan sai ka ikheun bos, ha. Kiban bos, peue ié ka jieb. Ha. Ya awak nyoe tiga bos, ida nyoe saboh kih. Hana masalah, yang penting bos. Ha, ha. Nyan kebiasaan donya. Wa izzul akhirah, uroe akhirat teungoh ka meunan. Wa izzul akhirah bisalihil amal. Mulia tidak dirimu pada hari kiamat tergantung pada amal kebaikan. Wallahu a'lam.